Уважаемые коллеги, мы рады приветствовать в Министерстве иностранных дел участников пятого раунда в формате 2+2 российских и египетских министров обороны и иностранных дел. في الجولة الخامسة اللي في إطار 2+2 زملائنا وزير خارجية مصر الصديقة ووزير الدفاع مصر. Этот механизм подтверждает особый стратегический характер российско-египетских связей. فهذه الآلية تؤكد التابع الخاص للعلاقات والاتصالات الروسية المصرية. И сегодняшние встречи, которые проводятся по поручению наших президентов, особенно востребованы на фоне крайне сложной ситуации, которая сложилась на Ближнем Востоке и на Севере Африки. فلقاءنا اليوم التي يوقد تكليفا من رئيسي الروسي والمصري مطلوب للغاية في ضوء الاضطرابات والتطورات الهامة التي تشهدها منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. Рассчитываем, что сегодня у нас состоится содержательный плодотворный диалог, который внесет вклад в укрепление сотрудничества между Россией и Египтом во внешнеполитической, военной сферах и в наращивание всего комплекса двусторонних связей. ونأمل بأن حوارنا اليوم سيكون مثمرا وغنيا وفعالا وسيلعب دوره في تعزيز وترسيخ علاقاتنا الثنائية فيما يخص بالتنسيق في السياسات الخارجية وبتعاوننا العسكري والفني وفي غيرها من المجالات. Еще раз добро пожаловать и передаю слово для приветствия министру обороны Российской Федерации генерал-армии Сергею Шойгу. أهلاً وسهلاً ومرحباً بكم مرة أخرى وأود أن أقدم الكلمة للترحيب لمعالي وزير الدفاع الروسي جنرال سيرجي شويغو. Уважаемые коллеги, Ближний Восток, Северная Африка по-прежнему остаются очагами напряженности в современном мире. أيها الزملاء المحترمون، تبقى منطقة الشرق الأوسط بؤر التوتر في العالم المعاصر. До сих пор страны региона пытаются преодолеть последствия так называемой арабской весны. Не утихают вооруженные конфликты в Сирии, Йемене и Ливии. فبلدان المنطقة لا تزال أن تحاول تتجاوز عواقب ما يسمى بالربيع العربي عبارة عن الحروب أو النزاعات المستمرة في الجمهورية العربية السورية وفي ليبيا وفي اليمن. Экономическая и социальная обстановка во многих государствах региона продолжает ухудшаться. С удовлетворением отмечаем, что Египет в этой ситуации является территорией стабильности. فنرى التدهور المستمر للأوضاع الاقتصادية والاجتماعية في العدد الكبير من دول المنطقة وبكل ارتياح نرى أن جمهورية مصر العربية ممكن أن نعتبرها استثناء في هذه الظروف. Наша страна, в свою очередь, призывает к урегулированию конфликтов на основе диалога. Министерство обороны России готово и дальше оказывать всестороннюю помощь египетским партнерам в укреплении обороноспособности и безопасности страны, а также поддерживать стабильность на Ближнем Востоке и в Северной Африке. Русия аль-Иттихадия تدعو إلى حل جميع النزاعات والخلافات على أساس الحوار. فيما يخص بوزارة الدفاع فتؤكد لروسيا الاتحادية فتؤكد استعدادها لاستمرار في تقديم شتى أنواع الدعم للأصدقاء والزملاء المصريين بغية ترسيخ القدرات الدفاعية في مصر وترسيخ تعزيز أمنها وتعزيزا للأمن والسلام في منطقة الشرق الأوسط. Консультации министров иностранных дел, министров обороны
России и Египта в формате 2+2 являются традиционной площадкой для диалога по насущным вопросам. Спасибо. فمثل هذه المشاورات بين وزيري الخارجية والدفاع الروسيين ونظريهما المصريين منصة تقليدية لتبادل الآراء حول أهم القضايا الإقليمية وشكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد سيرجي لافروف، السيد فري أول سيرجيو شويغو، في البداية أتقدم بخالص شكري وتقديري على انتظام عقد آليات اجتماعات 2+2 على مدار 6 سنوات متتالية. Господин министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров, господин министр обороны Российской Федерации генерал армии Сергей Шойгу, вначале я хотел бы выразить слова благодарности за регулярное проведение встреч в формате 2+2 на протяжении последних 6 лет. حيث تشكل هذه الاجتماعات ركيزة أساسية لتوحيد مفاهيم التعامل مع التحديات والتهديدات الموجهة لمصالح مصر وروسيا الاتحادية وبلورة خطط تحرك ورؤى مشتركة للتعامل مع القضايا ذات الاهتمام المشترك. Эти встречи являются краеугольным камнем единства подходов в борьбе с вызовами и угрозами интересам Египта и Российской Федерации, а также в разработке планов действий и реализации совместного видения в вопросах, представляющих взаимный интерес. Непреложная истина заключается в том, что конфликты, кризисы средней и высокой интенсивности, раскол, царящий в мировом сообществе по вопросу о том, как реагировать на ключевые проблемы, стали являть собой беспрецедентную угрозу для всех, без исключения стран. وبشكل خاص مع استمرار تبني بعض القوى الدولية سياسة المعايير المزدوجة لفرض رؤيتها تجاه تسوية القضايا وحسم النزاعات والصراعات الإقليمية والدولية وغياب النظام الدولي الذي يحمي الحقوق العادلة للشعوب ويلبي طموحاتها لنيل الأمن والاستقرار. Особенно с учетом применения некоторыми странами политики двойных стандартов с целью навязывать свои взгляды относительно урегулирования вопросов и разрешения международных и региональных конфликтов, пользуясь отсутствием международного порядка, который мог бы защитить справедливые права народов и удовлетворить их чаяния на установление безопасности и стабильности. وذلك بما يحملنا أعباء هائلة لاحتواء ومواجهة التحديات والتهديدات الأمنية بمناطق الصراعات المشاركة بمسؤولية في دعم الأمن والسلم الدوليين. Все это возлагает на нас большую ответственность в противостоянии вызовам и угрозам безопасности в зонах конфликтов, а также обязанность заботиться о поддержке международной безопасности и стабильности. ويزيد من خطورة الأعباء الأمنية التي نتحملها تعدد أشكال وأنماط التهديدات التي نواجهها. وفي مقدمتها قوى الشر من شبكات الإرهاب والتطرف المنظم والمسلح بأحدث نظم التسليح والاتصالات والدعم المادي الذي يحصل عليه بكافة الوسائل إلى جانب عناصر الجريمة المنظمة المتعاونة مع شبكات الإرهاب. Усиливается тяжесть того бремени, которое мы несем в области безопасности. Этому способствуют растущие многообразие видов и форм угроз, которым мы противостоим. Прежде всего, это те угрозы, которые представляют силы зла из различных террористических и экстремистических сетей, оснащенные новейшими вооружениями и средствами коммуникации, получающими всеми необходимыми способами финансовую поддержку и пользующиеся помощью членов организованной преступных группировок. ولا شك أن ما حققته وزارتي الدفاع في كلا البلدين من نجاحات خلال فترة وجيزة لدفع مجالات التعاون العسكري والفني يمثل نقلة نوعية هائلة وقاعدة يمكن الاستناد عليها لتأمين الأهداف والمصالح المشتركة والحفاظ على خصوصية العلاقات الاستراتيجية بين البلدين. Нет никаких сомнений в том, что результаты военного сотрудничества, достигнутые Министерством обороны обеих стран за столь короткий срок, представляют собой качественный скачок и надежную основу для достижения совместных целей и защиты общих интересов, а также для сохранения особенных стратегических отношений между двумя странами.
هذه العلاقات التي تحقق متطلباتنا لتحصين شعوبنا في مواجهة التحديات الداخلية والخارجية إلى جانب التحرك بمسؤولية نحو المشاركة في بناء نظام للأمن المستدام ودعم إجراءات بناء الثقة المتبادلة والقدرة على التحرك المشترك في مواجهة الأزمات الطارئة التي تهدد مصالح مصر وروسيا والأمن والسلم الدوليين. Что, в свою очередь, удовлетворяет нашим потребностям и повышает в наших народах иммунитет против внутренних и внешних вызовов. Кроме этого, нам необходимо ответственно работать над созданием системы устойчивой безопасности, выработкой мер укрепления доверия и механизмов совместного противостояния кризисам, угрожающим интересам Египта и России, а также международному миру и безопасности. عليها لتعظيم خطط التحرك المشترك والتعاون بين البلدين في كافة المجالات لتقوية العلاقات الاستراتيجية الراسخة والمصالح المتبادلة بين البلدين خلال الفترة القادمة وأشكر فريق أول شويجو على المحادثات المثمرة التي تمت بيننا اليوم والتي إن شاء الله يكون لها نتائج قوية لدعم العلاقات العسكرية بين الدولتين وشكرا. В заключение хотел бы подчеркнуть, что мы имеем множество точек соприкосновения для разработки планов совместных действий и укрепления сотрудничества во всех областях с целью развития прочных стратегических отношений и защиты наших общих интересов в предстоящий период. И в заключение я хотел бы поблагодарить господина министра Сергея Шойгу за плодотворные переговоры, которые могли бы способствовать укреплению нашего сотрудничества. معالي الوزير سيرجي لافروف، معالي الفريق أول سيرجي شويجو، من جانبي أتوجه لكم بجزيل الشكر على حسن الاستقبال وإتاحة الفرصة لهذه الجلسة من مباحثات في إطار 2+2. Уважаемый господин министр Лавров, уважаемый господин министр Сергей Шойгу, прежде всего позвольте поблагодарить вас, выразить признательность за возможность проведения сегодняшнего раунда в формате 2+2, который является очень важной площадкой для нас. وأن أبدي ارتياحي للحرص البلدين على الحفاظ على دورية انعقاد هذه الآلية الهامة اللي تعد نموذج يحتذى به في التشاور والتنسيق بين البلدين. Хочу отметить важность этого механизма для двусторонних консультаций между нашими сторонами в укреплении наших двусторонних отношений. ومن قبلها زيارة فخامة الرئيس بوتين إلى القاهرة في ديسمبر 2017. Учитывая, что сегодняшний раунд у нас состоится, проходит вслед за успешным визитом президента Ассиси в Российскую Федерацию в Сочи в октябре 2018 года, и еще до этого вслед за визитом президента Путина в Каир в декабре 2017 года. إن الزخم الذي يشهده التعاون المصري الروسي في السنوات الأخيرة إنما يؤكد على ما ينطوي عليه علاقتنا من عمق وخصوصية وما ينعكس في العديد من المشروعات التي تتجلى واقعا ملموسا شاهدا على الرغبة المشتركة والصادقة في تطوير هذه العلاقات وترجمتها إلى خطوات عملية تصب في صالح البلدين. Динамично развивающееся сотрудничество между нашими странами является лучшим доказательством особых отношений между нашими странами, что тоже явно проявляется в совместных проектах, крупных проектах, которые реализуются между нашими странами, которые также в свою очередь отражают наши общие желания, общую позицию в развитии этих отношений, а также которые проявляются в практичных шагах, которые принимаются обеими сторонами в интересах развития нашего совместного сотрудничества. كما يتيح دورية انعقاد هذه الآلية تبادل الرؤى والتوصل إلى توافق حول معالجة سواء كان المشاكل الإقليمية أو موضوعات الدولية ذات الاهتمام المشترك ويؤدي إلى تعزيز السلم والأمن على المستوى الإقليمي والدولي. Безусловно, регулярное проведение данного формата позволяет нам провести обстоятельный обмен мнениями относительно регулирования и решения различных региональных проблем, а также актуальных вопросов, которые представляют взаимный интерес. Также позволяет нам работать совместно над укреплением стабильности и безопасности в регионе и в мире.
وأنني على ثقة من أن هذا التقارب والزخم المتصاعد في العلاقات المصرية الروسية سيوفر قوة الدفع اللازمة للانطلاق في مجالات التعاون المتعددة لمصلحة البلدين. Уверен, что динамичное развитие отношений между нашими странами даст дополнительный импульс развитию сотрудничества между нашими странами в интересах наших стран и в интересах безопасности региона. Шукран газира. Спасибо за внимание.